Wajibun dan wajib nasbu imam ngangkat imam adil kang adil. Dadi nek khubar muqaddam yang salus. Bisar iklan syarak. Fa'lam mengko ngerti sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ana sing saleh ya milih sing aqallu dororon apa aqallu dororon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dororon bil muslimin apa aqallu dororon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya, calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok, orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke roe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dororon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mau ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya bodoh-bodoh fasik kita milih sing aqallu dororon apa? Aqallu dororon. Tapi misalnya ning Amerika, gue jadi warga Amerika. Presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena tidak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang ngomong sing ora tau ngaji kon, wah anak fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam, fase kabeh milih sing aqalli dororon apa aqalla dororon apa aqalla dororon. Ya itu kan otomatis kan, napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqalla dororon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madorotnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong ojo kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dororon paling madorotnya paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih yuk keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqalla dororon. Kan kalau aksara nafan kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqalla dororon. Ya misalnya kok ngene lho. Ditakdir omamu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mau ula piton utawa ula tali pijet, milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya pilihannya itu jawab hasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa aqalla dororon apa aqalla dororon. Fale samongkora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takut kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu tidak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal. Mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak Ahmad. Jadi kemana ini loh? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa nggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam tuh laisa ruknan yuk takut fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah bi fale saruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot teman-teman. Falatasi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok coba tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imam nganti kafir fambidan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Pawa monggo te apa yakfina iku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wektu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita.
Bighairi hadza kan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam. Wale salan ora ana sapa imam yuzalutin mecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok pilih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Nah itu kalau dalam kaidah ahli sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu nggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu nggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh, jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin huru hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun khusyum khairun min fitnatin tadum. Miling apa? La imamun khusyum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik atok toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya, nak mbok pecat, dia ini kayak prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk, apa? Lebih. Ya terutama kita bayangno model-model Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan, kan melahirkan tragedi. Kayak Libya dulu, orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan, Pak Gaddafi dikudeta, terus akhirnya Libya sampai gak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu gak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi, apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok utuh kafet khusyuk ngene. Iku masalahnya nak borusin yang pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Oh coba dene Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi kamane yo nak mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok aja bayangno ideal terus kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah awar zaman akhir kok bayangno ngono, wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong luwih eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapak itu mau coba jusamae ra iso, bareng anak era hafid ngamuk. Yo dene dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mana kulon kepengen wali murid tahu setor kulo, beneran nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor yo ngene iku. Wong 4 tahun kok rapal. Lah jenengan sudah tahun rapal blas. Aneh-aneh. Nah babi ku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati ta bela ora babi. Kadang wali murid yo ora tau diri yo. Engkarwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab to ora. Padahal mondhoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Mulai dia maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tampo harokat to aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu. Ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden, ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Serius. Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun, Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapak. Anak ini ketika masih SMA, nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri gak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swida. Bapaknya umur ternyata pas bapaknya umur swida Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan perdana menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Ma'ruf Amin jabat itu orang yang lebih tua. Anaknya gentenan, bapaknya itu Pak
belajar yang benar biar nanti kalau 90 tahun jadi PM nggak Pak Mahathir. Bapak Ewa semanis. Karena masih mungkin kan? Bapak wis widak tahun wis watuk-watuk dikandani, Pak. Kalau jadi orang tua belajar yang benar, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dhekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk Bapak itu. Paham ya, Pak? Dang to gak? Kadang-kadang wali murid kudu dikandani kok ngono mau targete berlebihan. Kudu tobat wong ora usah ngono wis pokoke. Ya nak target yo oleh ambisi yo oleh tapi yo ngoco le. Zaman akhir anake karep yo mondok, yo lanyah, yo bener, yo saleh. Ya wis jenengan Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe, nek wis ngomong dosa suladel. Aku kiyaine sing ngomong, nah pancen berlebihan targete. Mana-aneh wae napa? Mana-aneh. Masalah pemimpin ya padha. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin saleh ora tau salah peduli ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi nah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek kita ahli sunnah piye ora oleh dipecat asal salah ora nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama kayak cerita di Libya. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak tuh nggak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata apa kayak Sewu yang Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digulingkan. Bashar Assad nggak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang kan nggak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah gak usah dijelaskan panjang lebar walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hada la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Ane wahai dama ali ahli sunnah wal jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah iki dalil bahmun al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing yacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digulingno jadi praha. Contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digulingno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul khusyum khairun min fitnatin tadu. Ya maulah misalnya kita bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih loro status duda wis ngandel. Kowe pegatan. Terus meneh wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik di bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma kok. Pemene pegatan pipindo ping 3 wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong yo ape ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah di bojo duwe, anak piro 5. Padahal sering tukaran anak dia anak itulah istimewanya kami. Anak keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Ya paham ya, dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidho, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ya ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuma lah yo aja resepsi mari wong dosa. Iya kan?
Waduh elek resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Ah mari dosa, saudara ini mari dosa. Mari wong komen ya, Pak. Oh man. Dadi ribet. Biasa wae wae rapi. Supaya mati sok ya mati. Rasa udang-udang kanca ya mati. Sing wae mlebu neraka ya mlebu. Sing wae swarga ya swarga. Nek swarga malah lali kanca, sakit widadari malah ra buta kanca. Nah, yang dibojone dunya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sini wong gampang lali mon sampe ngandel kula. Neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis.